Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna oksari. Ngasidi Manipur itihas ki wari paringda Maharaj Narasingha gi taloi apanbigi waihenga mahakki maramda nungairaba wari ama puduna laksari. Masi amuk ngaihak taminarasi. Maharaj Narasingha kumja 1994 yankai maitai leipakki miyamna अखोई इनिंगथौ हाइना नुंसीना कोलोइना खिबा निंगथौ असिगी तालोई अपानबी अहल वाहेंगा हाइबसिगी असेंगबा असुंबा मिंगलेंदी वाहेंगबम निंगोल सनु रसनी रसमनी हाइना कौई लैमा अपानबी असे पिकलिंगै अंगांग ओइरिंगैगी मथमदा वाहेंगबमगी अंगांगनी हाइदुना वाहेंगा हाइना ख्वाइना खंगनाबा कौनाबा हाइनाबदगी समजिलक्तुना अमसुंग थंगथरक्तुना वाहेंगा हाइना कौनरक्पा सिजिनरक्पदगिदी मिंगथोल असिना ख्वाइगी खंगनाबा अथोइबा मिंग ओइना लैरक्खी मैतैगी मबुंगो नरसिंहबु पोकपीबा मैदिंगु नोंगचुक लमगाई ngamba भद्र सिंह निंगथौ खाबना वांखैराकपदगी ख्वाइराकपा ओइरिंगैगी मतमदा मार्जित महाराज 1993 तरामापलगी मिसंगद लेपलुबदगी साउरजित महाराज कुमजा 1994 तरahumdoi napanba leipakta leiba yadabadagi कुमजा 1994 gi anganba saruktagi kasarda wangamlon dimasa leiba इंदु प्रभा मैदिंगु मधुचंद्र kasari निंगथौ कृष्ण चंद्र gi महारानी gi leipakta sangjafam लौदुना leikhi matamasida sahi 13-19 da ngairiba Narasinghasu mapaibungoga loinaduna leiramni Narasingha hairiba matamasida mahakki taloi ahal khayoiron haubum sanu liklai rokpi siga laiminare laibaki nongdam khonbu kanana taba yaukrabage nongdam bana tamlakpabu kakpangamba kana laibage aduna naha oiriba Narasingha bu barak torel gi torbanda khoidabi ama amuk hengnare amasung mahakase atai kana sunate joirum lon wahenga sini खोजंग लुरबनीना नुंगसी रुरबनीना लौगनी लैनसी हाइनरे मसा मसा यानरे लौनरे अदुबु नुजा महक थंगी मपा इबुंगोना नरसिंहबु तुमल्लौई हाइदुना इंथोकले मपा इबुंगोगी मनाक्ता निंगथेमसा कोलुप्ता लैहंद्रे लिंगजेन खाब नुपानी नरसिंह संगुरबदी हल्लुरनु पाइरुरबदी थारुनु हाइबा लिंदा अदुनी मरम अदुना वाहेंगाबु पुदुना kasargi masi amada aram masa misam amagum hingnanabagi lanpham mayok yari laira sudatnaraba amagum mingonda haijarugadabagi saruk nigadabagi saruk nongmagi afang-afangba thou basaduna hingli adubu maripakki ningthau masin manau singi pau laubudi lepte lauki hangki taki amasung pumnamak khangzillaga pukningda thamduna matam tanja amadi खुदोंचाबा ngaiki ningthemton marjitna awa barmagi matengna mayambung ningthemton saurjit pu tanthokuna maitaiba ki ningthau hek oibaga numit tare ni khakki matungda maitai ningthau fambalda hak leiba ningthau oiba yaba maitai ningthau masa singbu hatnana ba sarau silakhi amasung masida khwaidigi ihan hana khutma khibase manau ibungo samu phaba raja Gambir Singh kumja 1995 kunthranithoi haibase ningthau masa singgi mayum ingkhol amasung nupi mapamgi lamdam singamakha da kumja 1936 ki kalengi humni pan bathangjada mi kunmari hatuna adibas urbaranga hauribasini masida samu phaba Gambir Singh hadi kangaba Khetri Singhana kallaga kasarta na selhankhi amasung atai ningthau masa sing ayamba sumaitai bak thadoktuna sena khi hairiba pau asida sunatana maidingu saurjena kasar da selaklaga kasar ningthau Krishna Chandra da sangjaphamni rubada piraktabadagi British ta sangnana bahonaba kasar gi yeknaba Jayantiya Singlai Pakta Ram Singh amasung mahakki masanupa Tularam ga kumja 1993 dagi tinakibana singbasu Narasingha khomjilami amaromda kumja 1993 gi metha dagi kasar gi atopa masi amada laiba pau
loinana kumja 1918 ki December tha dagi kasar laipak ki lam tangkhai ama kasar ningthau Govindra Chandra dagi phangkhiba amasung Gambhir Singha ga sungsinaduna kasar laipak tangkhai panmina khibagi pausu phanglamni hairiba matam asidagi hauna Gambhir Singha na mahakki makhut chaba thong managadaba puksel khoijel tinana puksel senggadaba amasung kathoklaba marup khongloi ama thiramni adubu kumja 1918 Maitraiba kaiduna Marjit Maharasu mayambung chaurjit ta changjaduna lam nijabadagi pibiduna kumja 1910 dagi 1912 faubadi kasargi lamdamda maning tamba maitai ningthau masa ahum chaurjit Marjit amasung Gambhir Singha gi matomta laingak chaba laipak masa ahum khak leirami Gambhir Singha Narasingha unaba amasung wasaknabada wahengana laukiba saktam amasung thaudang kumja 1912 da British ki matengna kasargi ningthau Govinda Chandrana mahaki maraipak ta yelamba maitai ningthau masa singbu sileta puthokiduna maraipak amuk hanjin khrabada maitai macha ahum adudagi amana pungning haksang lupna Maitraiba ku yeknabagi makhutta handoknaba wakhal tawrakhi mahakna hiram pumnamakta magi mateng pangba ngamgadaba salan thangta da sumaming leiba maril leiba misak thirakpada ningsinglakhi thang haibada Narasingha ta haibada Gambhir Singha haina laipakna hainabado ta haiba mahak masadi leire thang haiba Narasingha di kadaida laikhre haina thigalakhi thirubadagi khangle mahak kasargi barak khongban yamfam amada mayum lingduna misamgum leiri thona leiba Gambhir Singha na manai masel kanasu loina raktana Narasingha gi yumda Narasingha bu thiba amasung unaba laklami numit sida Gambhir Singha na thunglaba matam asida manau ibungo Narasingha di mahaki yum madugi maningda leiba khongbal amadagi nga fananaba mi uhan khanghandana isituna leirami Gambhir Singha na sumangda leptuna pahunglakpa matamda manau ibema wahengana matik saba ikai khumnaba uttuna phiruk phirang khumlaga nanau ibungo sumna asum lengthokhibani panglap laplam loi nanai ehak kaujarukhige ngaihak lengsin biramo haina hangattuna khuda phida lauthokluduna tharamlaga konthonglomda thokhirami phida lauthokpa changbaduda mabungogi chatna thoknanabagi phirol segada yeblaktuna puthoklaga koina mabungogi manak yoraklaga phirol ado katlaga wafam pumnamak tamle Narasingha na haksang sengdok chamthoklaga aphab phirol ado hongdoktuna koithokluba saduna konthonglomdagi sanglakuna mayambunga unare aduga wahenga na mabungona hongdoklamba amotpa amasung ngapha ngahumbada setnaba singado segada yeptuna amuk hana phinungda poraklaga imungda thamki asomna lausing leibi thaurang haibi wahenga asina ningthau masa oibagi izat ngaknaba amasung leita laira khangan uhandananaba laknaba sida matung tarakpada masin manau ani sigi hingbada sangdaba yadraba amasung ningthau masagi magun ngaknanaba set pasaba leita lairagi awala papumnamak watananabagi polumase wahenga na purami asigumba polumase punanaba honabada naujiribi mahakna lalon pot kokta luthong puduna kasargi kaithenda amasung lamjau sorokta salaga lol itik kaya tauduna ikai iki pumnamak thadok khundoktuna masin manau anigi tungda lakadoriba mariba kannanabagi lanjangda mathwai hapki numit sida Gambhir Singha na puksel tingna mama laibaki oiriba phibam amasung maitai ningthau masa singgi mathauna maringjel pumnamak awagi khongpakna net khairibadugi maramda haudoklakhi athaubaga na kari wari sagadage mapuroiba ningbi thauna phabina thauna phaba mapuroibabu saugatpa amasung athauba-singbu yokhatpa haibase langi itihaski ayamba lamaida yaurakpani aduga tanja khangbi hauna lonchat maipuna bi wahengana masin mana wari saringaida leijaba kharana thongat khiduna matai ibungo amasung mapuroibabu luk habiba yaragani haiduna sakta klare masin manau anisu amuk koinaruba taudana sakluk manakta phamlare madamadu Gambhir Singha na makhut sengdoklaga sak chakhom amatotuna makhutta pairaga yamagi ibungo nara
ngasi nayambungna illiba sak chakhom ase charaga kallaba inaugi pambom ado yengnabagi mangak kakpada chokthaba leitaba oirasano maitai leima imana inbibani haina khanla chauko haina Narasinghagi masinda ilakhi hairiba thodau asina mama leipak ninglaba athaubana athaubada thajaba thamlaba Narasinghagi thawai hakchangbu mamal yaudana mayambung Gambir Singhagi mafamda kathohankhi athauba athaubi singidi mama leipaki damak kari tauningai leiri thawai hakchang kathokpa natana maramdi makoina kathokliba thawai hakchang adugi mamal oina amuk hana mama leipaktuda pokcharakpa phangnabani amasung mama leipaktugi maning tamba lainanabagi damaktani sa ising saba loiraba matungda Gambir Singha Narasinghana mama leipakpu pambai ama tauduna matam pumnamakki maitaigi yeknaba awasingi makuttagi handoknaba asetpo wasak sakre hairiba wasaktu athaubi wahenga rasnisu magi mathaudang oina masin manauda ngaset thumsetki firon phingamgi saba thakpagi awaba machet amata uhaloi lehaloi haina matom tamak wasak sakhibagum taukhre nupi masa oibagi thamoida asomak kanba puksel thamba siri wahenga masamak ama amasung mahaki mapuroiba ama khanglamgani aduga khangba yaba atopa misak ama leiba tarabadi mado tunglamsatki maitai ningthau Gambir Singhani maribak ningba masin manau anigi thabak haukhre kumjalisum sanipan kunmari gi January February thada awana kasar leibak tamaikai ahumdagi landa silakpadagi Indian British government sahi sigi March ki tarik mangada Anglo Burmese War lauthor khirami amasung maduna masin manau anigi Manipur handoknabagi pambai phangkhirami masin manau na British government na sading pumnamak hunba uba maitai lanmi khongmi lanmi sanga amasung sagol lanmi yangkai na saba Raja Gambir Singh Levi matungda lanmi masing hengal halaga Manipur Levi haina maming olakhi asumna kauba British ki tengbanga matiangana loina na semgatuna Manipur handokna nabagi lanjau sangsili hairiba Gambir Singha Narasinghana lusingba Levi sina kumjalisum sanipan kunmangagi June tarada awasingi khubam nungdagi Manipur bu handokhi wahenga bu leibak ningthauna matik sani kai khumnaba Maitreibak Manipurna hairiba numit sidagi amuk hana maning tamna palaba amasung kumja lisum sanipan kuntaruk February kunmari da Manipur maning tamba ningthaupanba Asiatic country amani haina international level da sakhang khraba matung asidasu Raja Gambir Singhana manau ibema wahenga bu Maitreibak ki ningtam lanphamda asauba thodang loukibi ama oina adomak ikai khumnakhi hairiba wafam ase khudam changdamdi kumjalisum sanipan kuntaret ki thawan gi kunmangani irai numita pana marina langthabalda yang tanaba masina Gambir Singha sana haktaktagi ahanba amasung akonba hiyang kumaini yengnanaba Srijukta Maharaj Gambir Singhana satpada laimasingsu kumai yengnanaba Maharaj ki tung ilaklami hiyang tanagadawriba laisang hidengi khongmarin gi nakal animakta nakal amada angamathau asaw asang singba nupagi kanglupki aduga nakal amadana Maharani apanbi laimakhobi matamasida wahenga apanbi oidri apanbi di maisna kumudanini angam mathaugi taloina singba nupigi kanglupki magi mafam phamthongi phida amasung potha chaitha khudai sel kausen asina singba pumnamak thaduna magi phida da hiyang kumai yengnanaba ngainarami lainarami matang matamasida wahenga di mahaki phida amasung potha saitha do laimaren mahani ga sapmanana thaba laipaki phida na singbagi silliba panariba amasung yengsiliba phamnaiba phamthaksa haibaduna hengnarure amasung mahakna angambi ataidasu uhanduna khanghalle aduga angamba phamthaksa sina wahenga gi manakta sangsinduna hangatkhi manau ibemana thabiriba potha saitha olam sairam singh ase maitai leipaki maitai leima laimaren mahani ga sapmanare mase hauna de leipak amatada ningthau ani panba haibadu thoi mase taubiganu laima ningthau kada langjaba haibadu thoi wafam masida wahenga na karigumba paukhum amata pidana
हानगी मवोंग इकाई काइदना तुमिन्ना अदुमक फमदुना लेरमी पाखुम लाक्त्रबदुदा फमफम पानाबा सिनबा फमथक चाना मनाव बेमा लैमनिंगथौ कादा लंगजबसे लैमनिंगथौगी फिजी फिना नेटपगुम्बनी इसादा लाइथुंग पानरिबनी तौबिगनु पोलम चैरम सिंगसे लौथोकपियु वाफम असिदसु वाहेंगाना पाखुम अमत पिरमदे हवा इसा सादबा तुमिन्ना अदुमक लेरमी मदुदा मखोइदौ सावगलबा फमथक चादुना मनाव बेमा ननाय आई हंगचरमी को ननाय आइबु इथौदा थौसादबा इंगम पांगबा ngamdaba तादननबा उपाय येंगजबा तारकले पोथा सैथा सिंगसे हंदोक पियु कैदौबगे महाकी वहाई सिंगसे तारगा वाहेंगाना लोन ngang खोंजेल याउदबा पाउखुम अमा ओइना महाकना मकोक खुमलेबा कुपलिबा इनाफीगी सरुकी फिनादो हाइदोकलगा तत हाइना सोलगा फमथकचा अमसुंग महाका लोइना रकलिबा अंगंबसिंग अदुदा उलकलामी मदुना अंगंबसिंगबु खोइसाउना हंदुना वारौबुगा लोइनाना लैपाकी मपु मैतै निंगथौदा हंगलुनाबा सतखिरामी फिदा सिनबा अंगंबा अमसुंग महाका लोइनाबसिंगना कया नुंगाइतना चंगलकपदुदा सिखोनना खोनबा वांगांगना मैतै निंगथौना इपुखोय करिवा लैबगे हाइना तरामना हंगबिरामी मदुदा फमथकचाना सिरिजुत इबुंगो ननाव इबेमा वाहेंगाना चलिबा साजत असे लैपाकी ओइना अकाइबा अमा लैरे लैपाकी महारानीगा करी अमत खेनदना पोलोय पुमनमक सुना थारे लैपाक असिदा निंगथौ अनि पानबगुम तौरे लैमा निंगथौ कादा लंगजबा अमसुंग अकाइबा ओइरे ननाय अखोइना तौबिगनु हाइदुना अहुमलक हंगतचरबा फावबा ताबिद्रे इकोन कोना हंगतपदुदा कोकि फिखुम हाइगतुना हाइदुना कोकि लवाई उत्पिरई फिबम असे थिंगबिबना फगनी हाइना हंगतचरई वाफम सिंग असे मुन्ना तारगा मैदिंगु गंभीर सिंहना अंगंब सिंह अदुदा हंगलखी इपुखोय आइगी इनाउ नुपी अदुना लवाई उलकपगी मरमदी खंगबिरबरा अंगंब सिंह अदुना ngaklapna ननाय खोय खंगजदे हाइना खुमलामी लवाई अदो तांगद्रा गंभीर सिंहना ngaingamdana hanglaga makha tarai ai haige tabiyu mahana lawai atangbo ulak leibadugi arthadi aigi lawai asida Hausing na singba luthong puraduna Gambir Singh Narsing Masin Manaw Buthaglakpani Madugi luthong puwada iko kase tang libani haibani Mahaki mapana isilinaw na yekna batan thokuna Manipurda halakpa phangjabani Madi inaw nu pinate ima saklabini Mana thokpa tawjasanu Magi asugumba maral ay thiningde Maitay ningthawgi wa se taraga Angamba singado wakal laytarakladuna Sananagtagi thongnakki Asini Maitai sanu wahenga na fangliba ikai khumnabagi thak ase matamasida Manipur itihasta Jhansi gi Rani Lakshmi Bai gum masaporga sagol khurup thaukibi maisna kumudini maripak ningbi gi mikap thoktri wahenga na punsi sengjel khamkiba mapuroibagi haksang tangkhai oibi wahenga se Senapati Yubaraj Narasingha na Maitai ningthau oiraklabada Naha ahal akona singbagi wayel ngagtuna noong mata mabungo da laimaren oige wakatchakide adubu Senapati Narasinghagi punsigi khongthang khudingmaktadi mahakna ngaklau saingak oirakpini wahengbam chanu apanbi ahalse maidingu Narasinghagi masa ibungo ani Sana Pratap Singh amasung Sana Bagindra Singhagi mama oiba phangjakhi lai mama oibagi phangpham thokpa pumnamak phangduna amasung mapuroibagi sega thupsaduna maitai laipaki yoibu athoibi oina lairakhi adubu mapuroibana sahi taruk aikhoigi iningthau nungsi khiba oina palamlaga maidingu sina pukchatpagi laina kumja lisim sanipan yangkhai gi April mari sagol sel numittagi sana hakchang irakpa asiga loinana wahenga gi hakchang dasu laina simakki landa kholta khi adubu mapuroibagi wakhalna lum khibana karisu tawdabagum nong manini di mapuroibagi anabagi seba tawjarami maidingu gi sana hakchang iba handolakpagi mahutta top tuna na silakpa matamasida wahenga sulaina sigi tena pale mahakso hogat kangkhat pangamdana nare mioi babu puge laklaba matamadugi laisat ki laina anina karamba maiba ahaibana laisat tugi mayokta mairong yarugani Maramasina Maidingu Narasingha April Tara Lisum Sanipan Yangkai Yum Sakaisa Numitki Nongalamdai Nongan Gadabapung Ahum Wat Lingaida
aduga matam pumnamakta mapuroibagi matung injaraklabi wahengana maidinguna nongga kheba matung pung amagi matungda taibang pal thadoklamduna mapuroibagi nongga bada matung inki